Христосшӑн асапланса вилнӗ ҫӗнӗ ҫветтуйсен ячӗпе лартнӑ чиркӗвӗн музейӗ ҫӗнӗ экспонатсемпе пуянланчӗ. Халӗ кунта авалхи Шупашкар Кремльне тытса курма та, Сӗве хулипе паллашма та пулать. Музей ӗҫченӗсем пач курман тата япӑх куракансене уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Япӑх куракансен шкул-интернатӗнче пӗлӳ илекенсем Христосшӑн асапланса вилнӗ ҫӗнӗ ҫветтуйсен ячӗпе лартнӑ чиркӗвӗн музейӗнче час-часах пулаҫҫӗ. Музей ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, ӗлӗкхи Херсонес кунта килекенсен чи юратнӑ экспоначӗ пулса тӑнӑ. Вӗсене калӑплаканӗ Андрей Максимов ӳнерҫӗ. Вӑлах дизайнер та, скульптор та, вӗрентекен те. Пултаруллӑ ӗҫчен час-часах ачасем валли ӑсталӑх класӗсем ирттерет. Чи пӗлтерӗшли мӗнрен туни, тет вӑл. Экспонатсем ҫирӗп пулмасан вӗсем ванма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та гипс, пластик тата керамопласт усӑ кураҫҫӗ. Историе вара кӑмӑл тӑвакансенчен кашниех тӳлевсӗрех тытса пӑхма пултарать.